Mayapayabak po kaya katamongan. Kapanyawsan karing kakasal. Mr. Rafael Manalili Miranda at taga San Agustin, Santa Ana, Pampanga, anak Derry Edwin at Corazon Miranda. Kakasal kang Miss Baby Ibohol Layao at taga Piña, Palanas, Masbate, anak Derry Roldan at Telma Layao. Makasadyang kasal king June 6, 2026, ang maganap keti king Santa Ana Parish, San Joaquin, Santa Ana, Pampanga. Mr. Eduelhito Guevara Luris at taga Pansol, Pasig, Candaba, Pampanga, anak Derry Edwin at Lolita Luris. Kakasal kang Miss Rochelle Hilario Aga at taga San Agustin, Candaba, Pampanga, anak Derry Romy at Celi Aga. Makasadyang kasal king June 13, 2026, ang maganap keti king Santa Ana Parish, San Joaquin, Santa Ana, Pampanga. Mr. R.C. Ginto Mangalino at taga Pansinaw, Candaba, Pampanga, anak Derry Nicolas at Jocelyn Mangalino. Kakasal kang Miss Erica May Cunanan Tonggol at taga Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga, anak Derry Eric at Rita Tonggol. Makasadyang kasal king June 20, 2026, ang maganap keti king Santa Ana Parish, San Joaquin, Santa Ana, Pampanga. Mr. John Brian Velarde Ciscar at taga Barangay San Jose, Matulid, Mexico, Pampanga, anak Derry Felix at Norma Ciscar. Kakasal kang Miss Alison Pedraza Alivia at taga San Juan, Santa Ana, Pampanga, anak Derry Noel at Angelica Alivia. Makasadyang kasal king June 13, 2026, ang maganap king Parish of St. Joseph, Cabalancan, Bacolor, Pampanga. Nung sakali pong atin kayong balong maging sumbagal, king kasal daring mesang bitla, malyari pong agad tamong ipayabot king kekatamong kura paroko o king opisina ng parokya. Dakal pong salamat. Kapanyawsan karing diakono ang makatalagang mi ordinan pari. Ireberendo Kevin Adriano Simbulan, makasadyang mi ordinan pari, king June 15, 2026. Lunes, alas 9 ng abak, ang maganap king Parish of the Lord's Resurrection, Madapdap Resettlement Center, Mabalacat City, Pampanga. Ireberendo John Paul Tolentino Toting, makasadyang mi ordinan pari, king June 19, 2026. Biyernes, alas 9 ng abak, ang maganap king San Nicolas de Tolentino Parish, Santa Cruz, Poblacion, Macabebe, Pampanga. Ireberendo Alan Paul Yanco Tolentino, makasadyang mi ordinan pari, king June 23, 2026. Martes, alas 9 ng abak, ang maganap king Most Holy Name of Jesus Parish, San Roque, Bitas, Arayat, Pampanga. Ireberendo Harold Coronel de Guzman, makasadyang mi ordinan pari, king June 26, 2026. Biyernes, alas 9 ng abak, ang maganap king Our Lady of Fatima Parish, Hensonville Subdivision, Angeles City, Pampanga. Nung sakali pong atin kayong balong maging sumbagal, king ordinasyon daring mesang bitla, malyari pong agad tamong ipayabot, king kakatamong kura paroko o king opisina ng parokya. Dakal pong salamat. Pasibayo po payabak yakatamongan. Mitipon tamo po batayang samban, puriyan at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos.
Kaniting banalamisa, pasalamatan tala po din kapatid tamong manimuna, para kingaldo ka piyestan ning Diyos Espiritu Santo, ila po ding makatuki. Wilmer Licup and family, Ben and Josie Malyari and family, Agnes Montoya and family, Ninay Guevara and family, Cynthia Lagman and family, Agnes Guevara and family, Nasdi and Presidizon and family, Lot and Tinay Kembao and family, Sophia Cunanan and family, Lynn Calma and family, Marlene Timpug and family, Maris Maniago, Rita Palaruan, Josephine Malyari, Baby Panlilio, Agnes Maglangke, Herbert and Mirna Miranda, Cora Macabenta, Lydia Briones, Lourdes Briones, Lodi Gonzales, Pet Musgi, Laura Manalili, Lou Galoso, Annette Malonzo, Regina Castillo, Rap Lucas Roque, Lina Pineda and family, Shoni Dizon, Kit Villanueva and family, Baby Talorete and family, family of the late Jose Pipito Henson, August and Pet Dizon and family, Domingo and Mildred Dunca and family, Nelia Tino and family, Gloria Silva, Maria Teresita Garcia, Jojo Malyari, Liberty Tapia Laos, Linda Tino, Irma Medina, Tita Medina, Beth Garcia, Pines Garcia, Aurora Guevara and family, Tess Due, Sara Cuya, Demet Temporada, Marivic Garcia, Zenaida Dizon, Roy and Perla Musngi, Felicing Rodriguez. Antimurin, pasalamatan tala po din kapatid tamong manimuna, para king kapiesta ng Maria, mapanampun karing Kristiyanos, ila po ding makatuki. Family of the late David and Virginia Maniago, family of the late Pedro and Consolacion Canlas, Alexander and Anita Canlas and family, Santa Ana Parish Ministry on Social Communications, Herbert and Mirna Miranda and family, Pet Musngi and family, Lourdes Briones and family, Ludivina Gonzalez and family, Nelia Tino and family. Para king kapasalamatan dari, Eleanor Coronel Lumanlan and family, Meren Chongko and family, Alicia Burser and family, Pelagia Leitz and family, Joel and Maluto Biano and family, Al and Lena Chongson and family, Meredith Shannon Pangan, John Patrick Kayanan and family, Susana Ross and family, Eileen Castro and family, Marlon and Maria Aurora Sigua. Para King Aldoque Baytandari, Mark Samson, Mary Chris Audrey Samson, Angelo Joaquin David, Susana Sigua, Patricia Antayag. Para King Malalagwang Kapaldanan dari, Susan Galang, Reynaldo Maño, Jim Catalina, Frida Pachas, Alvin Miranda, Joren Alfonso. Para King makapasubaling kapag nasandari, Nansita Layog, Roberto and Aida Manalili, Gloria Galang Hills, Dantley Sigua and family, Araceli Francisco and family, Kim Martinez, Wilmer Licup, Josefina G. Lising, Honorario G. David Jr. para king kayang complete healing, Angelica Marie Gamurot, Roberto and Edita Howe and family, Anna Lim Rowlands, Felipe and Priscilla Santos and family, Arolfo and Glenda Santos and family, Arceli de la Torre Jeronimo, Robert Resurrection, Pioli David, king kayang complete healing,
Ruby Navarro Pascual, John Paul Canlas. Para King Safe Travel dari Patrick Talavera and family. Para King Kaladwa dari Cristeta Layog Taran, Jonathan Galera Taran, Jesus S. Layog Sr., Arcangel Jopiel Pacamara Layog, Anthony Sigua, Angelita Miranda, Angel and Gloria Claveria, Cirilo Isip, Ofelia Mutok, Gloria Carreon, Alma Tuanyo, Jonel M. Roman, Esther Pagku Alfonso, Leticia Lopez Pangilinan, Crispin Mendoza, Villamor and Loyola Canlas, Nestor Onaka Labindao, Mariel Miranda, Reynaldo Canlas Samson, Irene Musli, Muldong, Ricardo Balatbat Martin, Pablo and Clarita Jordan, Simplicio Malyari, David and Virginia Maniago, Alvin Canlas, Miguelito Maniago, Ireneo Musni, Eleuterio Lulu, Conrado and Emerenciana Lim, Antonio and Maria Edna Hau, Fernando Lim, Victoriano Hau, Roy Rowlands, Romel Pascual, Jerry Dimla, Amelia Espinosa, Oliver P. Lagman, Omego Burser, Harold Leitz, Catalino Pineda Jr., Noraline David, Susana Manyo, Allen T. Dizon, Hilario and Raymunda Malyari, Calixto Malyari, Mark Jason Balahadja, Pedro and Consolacion Canlas, Georgie Mark Kenneth Gonowon, Conrado and Nino Manalili, Jose Malyari, Kinkayang Death Anniversary, at Ding Maldang Kaladwa. Talakad tamo po, pangadyantaya in Regina Celli. Kilagyoning igpampo ning anak ang puaning banalay Espiritu. Amen. Tumula ka o reynaning banwa. Hallelujah. Pauli na meging karapat dapat kang may bayit kaya. Sinubli ang mebye ang tining sinabi na. Ipanalangin mo kay King Diyos. Magsayakat tumula o Virhen Maria. Uling tutong sinubli ang mebye in Ginoo. Panalangin. O Diyos, aking ulining pangasubli ng mebye, ning ginuming Hesukristo ang anak mo. Pigkalob mo pong pepatulan, ing mabilog ayato. Apakirasan mi naman sanang nabangnan, ing ligaya ning biye alang kapupusan. King kapamilataning Virhen Mariang Induna, King uli na namang Yesukristong ginumi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king banalay Espiritu. Ligaya king igpat, king anak at king banalay Espiritu. Ligaya king igpa, king anak at king banalay Espiritu. Kilagyuning igpa, ang puaning anak, ang puaning banalay Espiritu. Amen.
Mititipon tamo nga ni, king lagyan ng ipa, ampuan ng anak, ampuan ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Iso Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakyagom ng Banal Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya ka antimorin. Kalugran kong kapatad, pagmasusyan tayo ngeni, ing Domingo ng Pentecostes, at makanyan mo naman, pagmasusyan tayo, ing pangabait din kaya katamong Santa Iglesia. Mititipon tamo ngeni, anting pamilya ng Diyos, kambening kapanaligan, ipanigapu tamo, ing patawaran na katamo ning ipa, uling mipnuyaking kamu ampon ganaka. Si Siyantalang ngeni, ring kaya katamong kasalanan. Aminan ko king Diyos ang mapamakalulu at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamiisip, pamangamalo, ampon pamadyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat pusanang depat. Kasalanan kong mabayad, ulinita ipanigapu ko, kang luwan amariang kapilan mang virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo sana, king bie alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo, O Diyos sa ginumi,
Ikaing pabanal king banal a kapulungan mo. Karing kapag masusya na marapat king aldoyti, karing sablang balen ang pon bansa. Itugtog mo laring kaleparan na ring yatu, ding kalam ning banal a espiritu, at itang pepasari na ning dibinong kamalan mo. Kanitang kamumulan yang mi panaraling maya pabalita. Itugtog mo naman sana karing puso rading sasalpantaya keka. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Heso Kristo ang anak mo. Amabibiyang pon magari kambe mo. King kametunganing banal espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king libro ring dapat da, ring apostol. Inyang miras, ingaldona ning Pentecoste, makatipon la ring sablang talas sa pantaya, king metong alugal. Kabudabud, mika alingongo, menibatan king banwa. Abalamu, biyong naning masikan, ayangin. Kipnane ing bale, nung nula pakaluklok. Kaybat nanita, ikit dalang mikakalat, ding balamo, dakaladilang api, at ing balang katao, mika metong yakareti, king tulid na. Mikap non langan, king banal ay espiritu. Migmula lang migsalita, karing niyayaliwang amano, agpang, king pigkalub na karela, ning espiritu. Ating Hudyo karin, Jerusalem kanita, talasambala king Diyos, at menibatan la, karing niyayaliwang, bansa na ningyato. Inyang dimdamda iting alingongo, mitipon-tipon la ring dakal ataw, mengasdan langan, uling dimdamdalang migsalita, ring apostol, king amano ng siswan, ning balang metong karela. King pangasdandat pangamulala, ngarang sinabi, elangan wari tao Galilea, deting taong magsalitang makanyan. Bakit ngeni? Itamungan daramdaman talang magsalita, karing sari-sarilita mong amanong siswan. Atin kaya katamu, amenibatan Parsya, Media at Elam. Atin mo namang menibatan Mesopotamia, Judea at Kapodasya. Ating menibatan ka rin Ponto at Asya, Phrygia at Pamphylia, Ehipto at karing distrito na ning Libya, malapit Sirene. Ding aliwa naman kaya katamo, menibatan la Roma. Hudyo ang puan paganong mga konberti king Judaismo. Ding aliwa pa, menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man, itamungan, daramdaman talang magsalita, karing sari-sarilita mo, amanong siswan. Sa salitara, ing makapagmulalang bagi, adepatana ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Purihan me ing Ginoo, o kaladwa ko. O Ginoo akakong Diyos, ing degulan mo, emunano. O Ginoo, digkaya kang lelangan, ela mabilang-bilang, mipnuya ing yato, karing kaya kang lelangan. Nung patluran mo, ingkarelang pangisnawa, mga matela. Magbalik la king alikabok, ibatanda. Dapat kabud, dinan mo lang pangisnawa, kumabsila, at ingyato, pagkaluban meng bayong biye. Ing ligaya ning Ginoo, manatili sa kapilanman. Mipaligayan niya sa king sablanang lelangan. Manano na sanang ing kanakong pamibule-bule, makaibiyatula keya, uling king Ginoo, tutula ko. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, king kapulungan Karin Corinto. Alang makasabi, i Jesus ginuya, subali mo nung patnumbayan ning banal ay espiritu. Ating miyayaliwang uring kalam espiritual, dapat iba't langan deti king metong mong espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyo, dapat metong yamu ing ginong susuywan. Ating miyayaliwang kagiwan, dapat ing Diyos, ya naman ing babiye kareti. Ing balang metong mirina niyang katunayan, king atsuna keya, ning espiritu, para king ikakayap ding sabla. Uling mengari ang metong katawan ayating dakaladake i Kristo, makanyan man metong yamong katawan, bistaman dakalang miyayaliwang dake, makanyan mo naman itamungan, Hudyo at Griego, alipan o timawa, may binyag tamo king metong mong katawan, king kapamilatanan ning metong mong espiritu. At itamungan, minumtamo king metong mong espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
meka keni o banalay espiritu, kapnuan mo ting puso ring matapat keka, at palablaban mo karela, ingapi ning kekang lukod. Inginu mantabi ake kayo, At keka antimurin. pamamasaking maya pabalita ag pangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang bengi na ningaldo muring ita, nitipon la ring alagad, pakasarala ring pasbol king lugal, anong nula makatipon. Uli na ring takot da karing Hudyo. Dinatangi Jesus sa tinalakad diabusal da, ing kapayapan, manatili kay kayo, nga nakarela. Pangasabi na niti, pepakit na lakarela, ring gamat na, ating katalindikingana. Mesayal na ring alagad, panakit na king Ginoo. Pasibayan ang sinabing Jesus karela, ing kapayapan, manatili kay kayo. Nung makanano na kong tinubod ning ipa, makanyanda kayo namang tutubod. Pangasabi na niti, pengis nawanan nala, at sinabi na, tanggapan niye, ing banal espiritu. Nung patawaran nyo la, ring kasalanan ning ninuman, mi patawaran la, ing eyo patawaran, iya mi patawaran. Kapatading mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po mayapayabak ke kongan. Kumusta kayo po? Today is a very special day, king kakatamo pong Santa Iglesia, uling pagmasusyan tayo, ing Pentecost Sunday, ing pamipadala na ning banal espiritu, karing alagad, at kekatamungan. At inimeto niya pong masampata panyara, king panahon na ning pangasubling mebye, numbaga king mag-abroad, iras ka rin, may kapag-obra na ka, maging stable na kaya kang kabilyan, makapagpadala na kang balikbayan box, makapagpadala na kang remittance, pera, may katipon na ka, karing familia mo keniking Pilipinas. Makahinya naman po ing Pentecost, numbaga maragul yung pakinabang ini, na mibibye, may papagkalub kaya katamo, iba't mismo king apong Ginoo. Nung atatandanan niyo, anyang mekone Jesus minukyat ne king banwa, bayo ita, ating yang pengako, karing kayang alagad, na iya, bistat man makoya, ating yang itubod, karing kayang alagad, ban padamdaban da pamurin, ing kayang presensya. Physically, he will no longer be here, pero manatili ya ing kayang pangayatsu kapamilatana ning banal a Espiritu. And that is what we are celebrating today, kaluguran kong kapatid. Yako po personally, I am not a techie person. Yako po mahilig ka rin
devices, karing gadgets. Pero kin panahon na ini, bisata mo tali, uling gamitin niya. Very useful ya, every day. Yapin po, bala mo maging part niya rin katamong lifestyle. Itang ating tatal na cellphone, ating gagamitan na laptop or computers, because these are very useful king katamong obra, king katamong eskwela. Karing na naman katamong gagawan, it will be difficult for us to perform, to execute without the use of these gadgets. Ngayon panahon ay ni. Pero nung lawang tamo po, ring katamong cellphones or laptops, hanggang nula pa kakamal din, nula pa kakasanting din, hanggang sabihan mong maragwaling capacity na, o kaya high resolution in kayang screen, at masikan niya mayupaya ya in kayang battery, masanting niya design in kayang cellphone, pero nung alayang operating system, nung alayang software, it will not function its purpose. It will not function its purpose. Hanggang kakamal-kamal me pa yan, nuyaman kasanting in kayang itsura, alayaring kwenta nung alayang operating system. I think that is how we look at the Holy Spirit. In operating system na ning neto nga cellphone or whatever computer ne po, nung alayo yan, ela mandar din kayang miyayliwang applications. Yes, it is not seen. It is something that is invisible, but it is essential. Detang amon mo kung external features o rin nga usan tamong hardware. Pero atin tamo naman ausan na software. At dening software rin ila ring magpayandar. Ila ring mamiyang biye karing kaya katamong gadget so that they can be utilized. They can serve their purpose. Makanano may buklat ingke kang cellphone at apakinabangnan me nung alayo iningaw sendang software or operating system. Nakaltang mo naman po hardwares, human hardwares. And what are these human hardwares? Halimbawa mo po, rin kaya katamong achievements, rin kaya katamong career, then rin kaya katamong I accomplish even our wealth, our properties. These are our human hardwares. Pero, nung spiritually, we are drained. We continue to harbor fear. We feel emptiness inside us. Ating maragula kakulangan kaya katamo. Especially when we are already spiritually exhausted. Nga, nga importansya derening hardware sa reni without the presence of the software. At kita niya naman po masala yan, kikikatamong gospel. Because in this context, dening disciples ng Jesus, anyang sinubuli ng nebye, and yet, they were still in fear. Makakulong la, makasalikot la, king meto nga silid, ding awang, ding pasbol, they were shut, they were closed. Uling tatakot la. Pota bigla dalang arestuan at malyari karela nung nano yung sinapit ning karelang maestro, he was arrested. Pota malyari mo naman karela. So atsula ka rin. Takot, confusion, doubt. Halos masasuffocate nala ketang lugalayta. But they remain there just because of their fear. Pero lawan yung ginong sinubuling mebye, aluluba nangan, ang yaing saradong lugal pwede nang puntalan. And when Jesus appeared to them, ing binyan ng greeting karela, peace be with you.
At niya panggewang very significant, anyang pengis na wanan nila. He breathed on them. Palaman niyang panahon na nga pong Ginoo in the creation account. Ewari anyang lalangan na yung tao king kayang hugis at wangis out of clay. Nung kabutya mo itang clay, nung yakabud itang hardware ita, it will not give life. Pero yung gawa na ni nga pong Ginoo, pengis na wanan at midi na niyang espiritu, midi na niyang biye ing tao. Makanyan mo naman ni Jesus, kening gospel na dindam tamo, pengis na wanan nala. And because of that breath, the Spirit that was given to the disciples, they have regained their confidence. May kabilang pasibayo, may kasikanan ng loob, may dinan lang bayong pag-asa. And that is very much obvious. Kingkakatamang first reading from the Acts of the Apostles, anyang atsula ka rin, mititipon, dening kayang alagad, dening talasal pantaya, tinggap de, ing banal espiritu, king anyo na ning hangin, ang popang api. And because of that, the disciples became bolder. They became courageous. Itang dating sala sa likod la, now they had the confidence to go out and proclaim the good news to the people. Ang yang pang manganib ing kanilang biye, may kasikan lang lub, uling tinggap de ing banal ay espiritu. And it is also very significant to note, letang symbolisms, dening images na dimdam tamon niya po, like the wind, masikan, abyong naning hangin. We can always associate the Holy Spirit. Kaniting image ay ni, ing hangin, niya naman nakakit yan. It is something that is invisible, but it has a force. It symbolizes movement. Tutulak na katamo ning Banal Espiritu, especially when we feel that our life is stagnant. Potang iya gagalo, potang manatili yamo. Bring na ning apong Ginoo to energize us, to enliven us. Bang kanita, gumusal tamo, gawat tamong aksyon, etamo papate-pate, etamo tatamad-tamad. Nune, sukat tamong magobra, gumusal, bang kanita, gampanan, itang misyon alikwan na kikatamo ni nga pong Ginoo in order to bring the good news to all the corners of the world. That is the wind. Metong pa pong image na ginamit, yapining fire. The fire gives light. It gives energy. It gives purification. Kikatamo po, nakala virus. Kikatamong human life. At nanula rin virus sa rin yapin din ang tamong pride. Ketasan na lub, pagkamakasarili, rin kikatamong addictions, din kikatamong disappointments, frustrations, takot, o rin na rin virus sa manira, kikatamong pangataw. But because of the presence of the Holy Spirit, we are being energized and purified. May papamasalan tamo, bang kanita, ibalik tang pasibahin kaya karang sarili, king relasyon tamo, king apong Ginoo. So you see, nepo, how important the Holy Spirit in our life. King kaya katamo pong second reading, iba't king sulat ng San Pablo, kasabyan na kaya katamo, imbalang metong ating ang kanya-kanyang kagiwan. We have different gifts, but there's only one Spirit. May ngari mo po king cellphone niya po, nakalaring niyaliwang features, nakalaring niyaliwang hardwares na akit tamukin. Atin for navigation, ating applications, at niyaliwa pa, pero they cannot serve their purpose nung alang meto nga operating system na mag-exists. Otherwise,
tayo po apakinabangnan in kakatamong cellphones. There are so many applications, many features, but there's only one operating system. In our spiritual life, it is the Holy Spirit that performs that function. So kaluguran kong kapatid, let us seek the power of the Holy Spirit, because the Holy Spirit is the one that unites and sustains us. Yang manyad sad kaya katamo, we will be spiritually dried up without His essential presence king kaya katamong pamibiye-biye. So let us pray na sana aldo-aldo ing banal spiritu yaing gabi kaya katamo. Yang manantabi karing kaya katamong desisyon, karing kaya katamong plano. Let us surrender ourselves to the power of the Holy Spirit, because it is the Holy Spirit that transforms us. Yang makapagpabayo kaya katamo, yung manyad sad kaya katamo. It is not all about uniformity, but it is about unity. Ebro sabihan na kailangan pare-pareho tamo susulod. Uling balang metong naman ating yeliwang karakter, ating yeliwang personalidad. But we can still manage to be united despite our differences. Unity in diversity. Look at the disciples, the people. Kikikatamong first reading, they spoke different languages. Kare-kare lang amanong siswan, but they understood each other. So sana po makanyan mo naman ing malyari kikikatamong relasyon. Miyayaliwata mo man opinyon, miyayaliwata mo sa loobin, miyayaliwata mo plano king biye, but we can still work together as a community, as one church, the Catholic Church. Because today is also the birthday ng kakatamong Santa Iglesia. Mibait siya. Kapabilatan mo naman ning banal ay Espiritu na may padala kay katamo. Bahan kanita, misahasad metong tamo. It doesn't have to be uniform, but we have to be united. There are many gifts, but there's only one Spirit. Let us ask the Holy Spirit to dwell in us. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, and be our operating system, especially kinkikatamong religious and spiritual life. That is our prayer. Come, Holy Spirit, renew the face of the earth. Renew our selves. Ban kanita, lakwas tamong maging kapaki-pakinabang, aalagad na ning apong Ginoo. Someone who can be followed by people because of the good works that we continue to show and to live out every day. Amen. Credum in unum Deum. Sacerdotal
Ayuya pepaitas panwa ing ginutamong Heso Kristo, pengako ning itubod ing banal na Espiritu, banang iganap ing obra na, karing apostol ang pon disipulo na. Manalangin tamo, ipagkalam niya naman iting banal na Espiritu kay katamo, ban miganap ing obra ning grasya, ampong lugod na kay katamo. Pagkalam me kaya kaming espiritu ning kabyasnan, ban e kami mipakat na puso karing bagay lilipas ting yatong iti. Nun e panin na santamo may pa ding bagay e kukupas. Kanita, luguran mi mo ing bagay makajos. Pagkalame kaya kami ing espiritu ning pamanatindi. Banas lagana la rin kaisipan miking sala ning dibinong katutuan. Kanito, akilalaming lalo at masa, iti at ing matampang katutuan. Pagkalame kaya kami ing espiritu ning kausukan. Baning panemong pilinan mi itang makatulaking Diyos at makatulaking banwa. Kanito akilala miyo ing tune ng kaburian ning Diyos, busal ning lipit akabilyan. Pagkalame kaya kami ing espiritu ning tepangan, ban apusan miya ing krus mi. At managumpya kami karing sablang sabagal, ing kaligtasan mi mitmong tepangan. Kanita, matibelub kaming gawa, king burining Diyos, agyang nanong malyari. Pagkalame kaya kami ing espiritu ning belwan, banabalo miya ing Diyos, at abalo mila ring sarili mi, at dagul ganap king belwan ning banal. Kanita atarok mi, ing tuturo ning banal a kapulungan. Pagkalamu kay kami, ng espiritu ning malugod a kabanalan, ban akit ning mayumo at makauli, ing pamanyuyo king Diyos. Kanito, aluguran miyo, ing igpami. Pagkalam mo kaya kami ing espiritu ning malambis at takot king Ginoo. Ban mi katmuan king malugod, akapanaligan king Diyos, at pangilagan mi ing nanumang makasukalog kaya ka. Kanita kumasnok kami king kasalanang antimong pekamarok diling bage, king espiritong umanong antimong sakit.
Ikintal mo kay kami, O Ginoo, ing tatak ning tunay disipulo mo, at biyayan mo kami karing sablang bage kambening espiritu mo. Iti adwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kay kapatad, bani kay katamong daon matanggap ya arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tagapanin sana ng Ginoo, iting dawon ka ring gamat mo. Kingi kapuriyan po ni kaligaya ng lagyuna. Kingi ka sa plalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, ipagkaloob mo sana kinging banal na Espiritu. Lusok nang ipakilala kay kami agpangking pengako ning anak mo. Ing kamalan ng ponulagan iting sakripisyo.
at malugod nang ituro kay kaming sablang katutuan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ingginuman tabi kaya kayo, At kaya ka, Antemori, itasyularing pusuyo, makatas na la, King Ginoo. pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat ang pon matulid, sukat ang pon makakabos, ingpurian ang pon pasalamatan daka, kapilan man ang pon nukarin man o Ginoo, Diyos sa malugod ang pon maganaka. Ampat na ning ganap a misteryo ning pangakabos mo, para karing anak kabiryan mong inampun, king kapamilataning pangayagom da, king anak mong bugtong. Kaya kayang pigkalub king aldoy ti ing banal espiritu, kanitang magmulaya ing banal kapulungan mong bayong tatag, ya ing migkalub karing sablang bansa, ban akilalara ing panga Diyos mo, at ya ing misan metong karing taong miyayaliwa salita, bani pasyagda ing metong mong kasalpantayanan. Ulinita, kambering maglapo tulang bunga ning kaligtasan, ing mabilugayato magsayaya, antimurin ding upaya ning banwa, ang ponding sablang anghel, daralit da ing parangal king ligaya mo, alangtok ng ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtugmeng espiritu mo, antimoing titipang ambun, kareting ayin mi. Ban pabanalan nala at parake kami, gawan nalang katawan na pondaya, ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanita, benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena king pamaylasa ang pon kamatayana, kinuwaning tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Piraso na yung tinape, dinwang niti karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti yung katawan ko, amidawon, para ke kayong. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan na ka at pinuri, dinwang na iti karing disipulo ng ana, kuwanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang po na lang hanggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban kanita, mi patawaran la ring kasalanan, daptan niyo iti, king pamigaga na kayo, kanako. Misteryo ning kasalpantayanan.
Inyangin gaganakan mi o mapamakalulungit pa ing kamatayan ng poring pangasubli ng medye. Daraon mi keka iting tinapening bie ating kalis ting kaligtasan. Laiming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pondayan ng Kristo, tipuna na kamingan timong metong ning banal a Espiritu. Ganakan meoy pa ing banal a kapulungan mo ang makalaganap king metuyatu, ban mi ganap yaking lugod kambe ng Leo ing papami at ti Florentino ing obispo mi, ipasyaning obispo emerito ding sablang pari ang pondiakono at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatid mi, aminuna ng pepaynawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulumo idala mula, at ding sablang mayangon na biye, ketang masalang arapan mo, pakaluluban mo kamingan. Gawan mo kamingan karapat dapat magkamit kimbiye alanganga, ban kambening nuwan na Virhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo na, kambering nuwan na apostol at ding sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod keka, king kekaban ding panawon, apuryan ng puan apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan na kambenampon kaya kagum ning banal a Espiritu sablang parangalampon ligaya keka o Diyos ipanglubos mayupaya manggaman king alanganga. Maustang yan ikingipa karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Ikabos mo kami, king sablang Marokoy, pa malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, bangking kasopaning pakalulumo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabiyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng ponpagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, i Heso Kristo. O Diyos ay pami,
Ing ginuming Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpantayanan ning banal na kapulungan mo. Layan ming pamayapan ang puan pisan metungan, agpangking kaburian mo, ika mabibiye ang puan mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabe sa kapilan man ke kayo. At keka antibore. Ipakit tamo ngeni kimi kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po. Kapatad, niya yung kordero ning Diyos, niya yung milalako king kasalanan ning yatu, nuwan laring mayawos king apuna ning kordero. Gino, ek matampang tanggap keka. Dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Siklaw tamo po. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik loob at pamagbayo. Malugudaig pa, Diyos ning katutuan at hustisya. Tinubod me imbugtong mong anak, Yeso Kristo. Aking kapamilatan ning kayang pamaylasa, kamatayan at pamanyubling mebye, pepahayag na ing kekang pakalulu. At sinot na kami keka at king yato. Lalapit kami keka, magdulap pangaulo, katuliran at pamagbayo, king kekaming labwat. Ing bansami makatalakadya king metong amasakit pikuros dalan. Akakit mi ing mi pinpining katutuan, may yantala ing hustisya, ating pamisagsagan, painane ing pusot kaladwa, ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi lang retang mi pagkatiwalan mamuntukan. Ausan mo lang mi balik, king banal a obligasyon, ning karelang pamanungkulan. Sumuyo lasanang mitmong katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mo lang kabyasnan, magobra, kambening masusing, pamanintindi. Sikanan ban makapagpursigi king dangalan, at kapakumbaban, ban manintun pamanablas, nune katuliran, alipan sariling ambisyon, nune ingikakayap ding sabla. Patawaran mo kami king pamipikit mi karing matami, king nanumang usto at matulid. King pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaboren mi, ing pangawala ning kapanayan at pamisan metong. Paina king kaya kaming kapanayan, para karing kaya kaming memalen. Akwan mi ing dakalabeses, menahimik kami, arapaning ewustong kararaptanan. Uling pinili mi ing mayan, at alang kasakit-sakit kaya kami, kesa aking konsensya mi. Ing takot kesa aking katapangan, ing kayalan malasakit kesa aking responsibilidad. O banal ay Espiritu, ibayo mo lang ring puso mi, at aslagan mo rin kaisipan mi. Dala mo kami iba't king kayalan pakialam, papunta king pamagmalasakit. Iba't king katahimikan, papunta king mitmong tatapatan adapat. Iba't king pamisagsagan, papunta king pamisan metong. At iba't king kasiranlo, papunta king kapanayan. Ituro mo kaming talakad, magluwalo, para king katutuan, mitmong kalinawan. Pagpursigyan ng hustisya, akambening pakalulu, at maging kasangkapan ng kapayapan at pamikasundo. Ipaslag mi ing kekang sala, king kekaming bansa, pakayapan mo ing mga sira, ulwan mo ing mga sugat, at italakad mi ing mitmong balayan, maglibe king katutuan, para mo king kasngawan, at misusuko king kayapan, paulining takot. Manano na sana, iti maging banal ning panahon, ning pamagbalik loob, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayo para king kakatamong bansa. Ban kanita maging tunay kaming bansang mabibye, king kasalpantayanan, kapanayan at lugod, lalamning pamaningat mo, anting igpami. Itiyadwan mi, king kapamilat na ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Virgen de los Remedios, enduring kapaldanan, San Jose, San Joaquin at Santa Ana, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Talakad tamo po.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ikay babye ka ring miyayaliwang kalam king banala kapulungan mo. Ingatan mo saning grasyang pikalumubaning kalam ning banal Espiritu. Manatili ke kami kapilan man, ating banala pamakinabang makasulong ya, kingalanganggang pangakabos mi, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Bayo ping tauling bendisyon, agkakanda ko pong pasibayo, kaya pong daratang May 13 na po, nung mika oras kayo po, para po kitang launching na nitang second book ko, entitled Call to Dusk, A Story of Vocation and Hope. Magana po king seminaryo, king Mother of Good Counsel Seminary, 3 o'clock ya po itang misa to be presided by our beloved Archbishop, followed by the solemn launching ang po pang book signing na po. At importante po itang aldong ita, uling king May 30, it marks my first anniversary king ganakong panga-install bilang bayong Parish Priest Kenny King Santana last year na po. Yapin po very significant siya kanako itang mismo aldo ita. Sana makatagon kayo po at makyabe kitang book launching king May 30. Dakal po salamat. Inginuman tabi kaya kayo. At kaya ka, Antimori. Idukoyo laring buntokyo at manigapu king bendisyon ng Diyos. Kanitingal do ingipaning sala, pepasala na laring kaisipan ding disipulo, king kapamilataning pangatugtog ning banal Espiritu, panwana na kayo sana at pagkalub naklaki kayo ring kalam ning Espiritu, manggaman kapilan. Amen. Itangaping tinulid ka ring buntok ding disipulo ang timong dilang api, dulukan dalasana ing sablang dewa kanayatsu ka ring pusuyo, at palablaban na lakambening dalise sala. Amen. In Diyos binyening inspirasyon, magsalita ka ring miyayaliwang amanong siswan, manipasyaging metong mong kasalpantayanan, at ipagkalubing ke kayong kapanayan, aakit yeng arap-arapan. Amen. At bendisyonan na kining Diyos sa lubos mayupaya, ingipa ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu, Amen. ing misa mi daone umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.